Саблығ хакас поэт паза драматург Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдып, республика синінде алғым библиофестиваль ирткен. Андар сигіс аймахтаң паза тӧрт городтаң делегациялар чыылысхан. Прай 200-ке чағын кізі. Аалҷыларны ӧӧн чолда хакас кибірінең удурлааннар. Мыннаң сығара оларны Михаил Еремеевичтің ӧскен, тӧреен чирінзер, халын аал полған орынзар хығырғаннар. Ачых чазыда полған на делегация позының палатказын турғысхан. Паза чайаачы усха чарыдылған ачых тимнеен. Иң пурун пеер пайрам кичеегізіндӧк Орджоникидзе аймаандағылар читкеннер. Саяногорсктағылар саблығ поэттің чаа чолына чарыдылған пулуңас асханнар. Поэттің кибелістеріне пазылған сарыннар толдырылғаннар. Пайрамда тӧӧ чирінең сыххан чайаачы устың чуртас чолын сағысха киргеннер. Хакас поэт кічігдең сығара алыптығ нымахтар истіп ӧскен. Соонаң ол позы даа нымахтар ысчаң полған. Аның изебі чох чайаачы узы мындағ пай ӱлӱкӱн иртірерге чахсы оңдай пирді. Пайрамға Михаил Еремеевичтің туған чағыннары пу родтаңар чапсых кӧзідіг тимнеп салтырлар. Аның тӧреен чирі пу кӱн хатап тіріл килгенге тӧӧй пілдірген. Пу место халын аал тіп адаҷаң полтыр. Алай полза Маңнығас, вот. А вот Маңнығас андағ кізі ады осхас ол. Мин аны оңнап чахсы чоохтап полбаспын. А вот иди чоохтапчалар. А Михаил Еремеевич Кильчичаков пу Маңнығас аалда тӧреен полтыр. Аның чурты мына мында полған. Пу парада. Пайрамнаң иирде республикадағы библиотека тоғынҷыларының 10 командазы поэттің кибелістерін орыс паза хакас тілінең хығырып марығласхан. Анаң аның ох ойыннарын ікі пасха тілнең турғысханнар. Ідӧк литература ӱттертістері полғаннар. Пай тіліг поэттің иирі аймах кӧрімҷе апарылған. Піс Пии аймағынаң килгебіс. Делегацияда 16 кізі. Ааллардағы библиотекарьлар прайзы чыылызып килгебіс. Пасхалар ох чіли, прайзы чіли піс кибеліс хығырығы тимнең килгебіс. Кӧмес сценкадаң Михаил Еремеевичтің нымағының кизегін кӧзіт пирерге. Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң национальный библиотека тимнеен библиофестиваль аалҷыларға наа кӱс кирінерге уғаа чахсы оңдай пирген. Тӧӧ чирі ол сіліг, истіг чир. Аннаңар мин сағынчам, мында кӧп мындағ таланнығ кізілер мыннаң сыхча. А мының пу тӧӧ чирінің тағлары, суғлары, прай ол чӱрекке истіг чатча. Михаил Еремеевич Кильчичаковтың 100 чазына чарыдылған библиофестиваль араласчылары поэттің чиріне, аймах чайаачы тоғыстарына уламох тың хынып парғаннар. Ікінҷі кӱнінде олар аның адын ал чӧрчеткен литература музейінде аалланнар. Тӧӧ чирінің истіг пулуңнары оларның кӧңнін кӧдірібіскен, прайзы мынаң чарых сағыстығ нанғаннар.